Kamotu ase oroboti ronde. Magega y'aba MCA korwa ase ekaunti ya Nyamira gotwara egeikaro ase engencho y'okomorusia abisi omogavana bw'ekaunti eyio, nigo omogavana Amos Nyaribo abeire kagwesokia bene naboigo kogania gotwara egeikaro naba MCA abwo ase engencho y'ogokwanera obotutukanu obwo bwabeire bokoenekigwa ime y'ekaunti ya Nyamira Ande mono ase wizara y'obochenu. Gokwana korwa ase ekaunti eyio nigo boigo abagakwarigania ebirengererio bi'abarai be chikanisa ase okoenekia buna ngosonsora bare omochando oyio. Gokorera abwo moigwete embeo nere ekogusa bobe, tagokumia. Narikere aba MCA rirube, bache Toisaranse batebe inki bagoteba, ekiagera goikera bono iga inche tinamanya inki bagoteba. Abachumbe bonsi, aba MCA baria bachorire, goika bakore egasi amo. Batakoreti egasi amo, gasi tekoba gasi engiya. Ekiagera onye babwate amalalamishi, tiga bache motwe, batebe amagoso agabana narai. Richiiko erio riabegetwe ase engencho nabo morachore egabana, Ore baria mobagegete, araise gosaria ebinto, inche tinasari kende. Igo tiga bache, naigwete abafada Nyangeri na abapastor bagoteba mbatagete kogaganyana. Eyio inche nkoyekaribisha na mikono migweri, ko totagete tokwanerane tonyare gokora abanto baito egasi. Ande taiyo naende ndakwane amange, abachorire, Kera omonto akore egasi yaye, naende toshirikiane tonyare kobakorera egasi.